Bazar bek bek tilai khalio. Ang sana muchungo khwna jotto bazar khulugwi hati wnglaiwi chwng chalainai. Je mantwi. Chwng sudu tini oro kwrwngsa khai kuthum laikha abo bai paiya. Chwng nogo nogo se, nokni hoite se chwng porchar ma khlainai. Jesa phano chini phwrwngnani bo amtwino. Ei je chwng swrwngnairokno kisa naikolwi tongma bagwi a kok ma sao. Chini chwng school o bwswk jora time manba, ei dam tham dam brwi jora phwrwngjago. Tai baki saboni logi tong, 24 hours samni logi, buma buphani logi. Tai baki jora buphani logi. Nogo a jorano phwrwngnani. Abo haino chwng dukan pato kok salaimani. Tini phaikha ang 2-3 minute kok saka, chini sir song, chini okra rok, social worker rok saka, uroni dengsa, uroni soksa khe kok salaikha. Abo bai chwng tamo bujinai? Chwng jephru cha nwngphru, nogo tongphru, dukan pato tongphru, aphuru se ma salainai. Aswk wngthu chini Tring teibo kolok kotor wngthu, Tiprasa ayuk longthu, TSF long live, Borok dopha long live. Hambai. Belai belai hambai sir, nangmani kokno saka. Haino hai teisa jora rijak phinai. Short speech ni bagwi, Mrs. Gita Debbarma, the former president of TNEA. Jora onek kom sinyago, hai phano chwng joto nono jora nanani chesta khlainai. Happy Tring! Happy Tring! Puilano, tini o jagani Tring Committee ni chairman, chini takhuk okra Da Hebol, convener ani phayung takhuk Biren, manjak phainai TTADC ni Deputy CEM, tongo chini bisingo MDC, chini takhuk Ganesh, tei joto dignitaries, tei joto ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk songno puilano ani wngwi, ani nok nukhungni wngwi, ani joto Tiprasani wngwi paiphlaiya, paiphlaiya happy Tring. Ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng joto sai mano, ei Tring Tripura era, chini Tiprasani gourobni je itihas, 118 number raja, Hamtor Pha wngya khe Jujaru Pha, Banglano mechenwi abono mukumu narwknani bagwi o Tring bisi kwtalno chwngno yaphar kwlangmani. Kwpal hamyani bagwi Tiprasarokni yakni theke abo ek somoyo kwmamani. Abono chwng tikhlaiwi tabuk sara Tripura bepi Tring joto jagano khatung khaja khai chwng obono belai kheno tongthoklai celebrate khailaio takhuk tei bukhuk song. Phiya abo bai not enough. Ang tini sana muchungma khe hai se, chwng Tring mankha, stand khlai mankha, obono kaisa jagao twlangwi sara Tripura chwng porichiti khlai mankha, identification rwi mankha. Hai phano chini fight, chini kwbangma kwmajak, teibo mukumu, teibo chini marirok, je tongmarok, abono bo chwng haino rutugwi tikhlaiwi uddar khainani nango takhuk tei bukhuk song. Taklai 1432 Tripura era ani khajani so joto rangchakni takhuk tei bukhuk song chwng tini resolution ma nanai chini Tiprasani je nangmani ostitto rokha khlainani bagwi chwng je nangkukmani slai phano nangkukmani abono chwng manya sak, chwng chini kha kochom glak, abono mannani nangnai. Ei resolution tini joto Tiprasa mili ei Tring bisi kwtalo nanani wngthung, jottoni thani abo kobokmung rwui haino hai jotto nono ani phachingni wngwi haino hai happy Tring tei chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano paiphlaiya, paiphlaiya khulumung yapharwi, tamni bagwi hinmale bono ekmatro chini ei rajbongsoni tabuk chini 186 number raja klaio. Tring hinkhe chwng chini rajbongsono chini bwkhao muitu manwi phaio. Ang tei bisi kok lok rwglak, ani ukologo teibo kotor kotor borok kok sanai tongo. Jotoni phaching chini je manthai soktai abono chwng segwi phano nanai, ei kok, ei resolution jotto Tiprasa, Tiprajwk nanani wngthok, abo ang ani koimung narwgwi ani kok mwthaka, jottono no hambai, haino hai happy Tring. Belai belai khe hambai, ma'am. Thank you so much for your wonderful words. Tabuk phai sokphaikha tei waisa chini important guest, General Secretary of Tripura Engineers Society Tripura. Phaidi bono chwng welcome khlailaino, Mister Jibon Debbarma. Aboni loge chwng tei waisa khwnalainai Mister Ganesh Debbarma, Honorable MDC of TTAADC ni khuktwi. Sir, nwng kisa ready wng tongna bagwi ang koijao. Jotono no Tring bisi kwtalni hambai rwui jora belai khe khochorjak, a jorao kisisa kok sanai. Boni bagwi tinini chini o Khumpui Academy o narwai kotor wngwi phai manjak phaikha ADC hapangni chini Honorable Deputy CM Animesh Debbarma sir, tei oro phai manjak phaikha chini Tripura hano karwi chini phai manjak mane phatar hani, Dimasani borokno bo hambai rwo. Tei oro chini TNA ni borom gwnangjwk Gita Debbarma tei moncho o tongnai joto respected rokno hambai kha kaham yapharwi tini chwng or jagao hor kutukma bajiwi tongthogwi nasinglai tonglaimani. Chwng saimano 12ta hapkha hwnkhe no chini tei kaisa bosor hapai sinai. 1431 bisi tei kisisano tong sio, oboni pore kheno chwng 1432 Tripura era, Tripurabdo abo hapai sinai. Boni bagwi kok kolok sanani ya jotono saka, aswk chwng Tring tamo, tamoni bagwi Tring khlaijak abono sai kwlang thangbaikha, aswk guruttopurno kokno salaiyawi ang o kokno sasinai. O Tring, o Tring khlaimani belai kosto manlaijak. Chini o Tripura hasteni chini kungthai barani leaders rok, karon o Tring kaina thangtani chwng puila phuru rogo je somoyo Tring first time rogo kaina thangparo kwbangma amchaio chwng sajago, tal sokya bumtwi Tring rok norok kailai tong rok hwnwi onek kisu sajago. Phiyaba omo hai khe o Tring salsa bijra hai khe tongmani, o tring no kairwkya, omo hai bijra khlaiwi tongmani. Phiyaba kwbangma leader rok oboni bagwi andolon khaiwi ang jotto leader no bumung khandala onek kosto phol ni bisingo tini aswk jora tring no chwng tisai twi phai mankha. Boni bagwi chwng tini teibo bolaijaknai ni kok. Chini o ADC hapango phaimani chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng Rajya Sarkar hanang pinang khlaiwi jesa phano khlai tongthwng. Phiyaba o ADC hapang chwng tabuk Maharaj ni netritwe khlai tongmani bagwi chwng sara bosorono chini jotota khomota tongsak, buini jorao tamo khlai abo chwng siya, chini o amalo chwng prottekta bosorono chwng approve khe kwlang thangkha, chwng prottekta bosorono o tring ni bagwi kaisa suti mansinai. Chini chakiri khainairok tring khlaikha hwnkhe chwng o tring o chini jara chakiri bakiri khlai tongnairok phano tongthoknani haya khe bongni onek kisu samung rogo rest khainani abono naharino chwng suti ghosna khlaio. Sudu abo bai simi paya chwng je ADC hapango phaimani chwng tabuk sai mano, bwswk khe chini oro samung ungkulok unsujagwi tong, abono romnani, abono chengnani bagwi Maharaj ni thini, Maharaj ni netritwe kaham kaham samung rok teibo tubujagwi tongo. Boni bagwi tini o tring bisi o, tring bisi palai thini aswk groto kok sanani yawi tring kailaimani no chwng bwskang salo chwng uansukjak, Maharaj miya kok rijak, bwskang salo sara Tripura ni jotto bororok kuthum laiwi chwng je o jagao chini Lucky Ali bai Papon phaimani o sal hai kheno bwskangni salo chwng o tringni salo Khumulwng hai area o kotor khlai program khlainai hwnwi swmai khailaijak Maharaj kok rwjak chwng phainai bisi o, o Khumulwngno kotor khai tring bisi khainai sara chwng Tripura ni milik khlaimani porebo chwng phatarni borokno tubuibo chwng omo hai tring bisi khlai lainai hwnwi chwng uansuk laijak, Maharaj kok rwjak, Maharaj ni netritwe chwng tinibo Maharaj bini ang bobaino Takarjala o thang phaio, bini belai sak hamya tongwi phano o tring bisino palainani bagwi bo kubun jaga, je jaga o state level khlaijak tongo, o jaga thangwi tongo. Oboni bagwi chwng oro joto ta mansak, jara je tongnai, kha kaham, kha kuphur bai chwng jotono no happy tring, haikhe tring ni bisingtwi norokno hambai rwui ani kisa kok samani aswkno jotono no hambai, tai waisa jotono happy tring, hambai. Belai belai khe hambai sir, nini kok narwkma bagwi. Tabuk jorabo gana wng phai rwkha bisi kwtalni bagwi. Aboni bagwi ang koina muchungo, with the prior permission of our convener and our chief guest, chini volunteers rokno kisa candles distribute khainani chengsidi. Hello. Volunteers rok, norok jotono phaikhe di, joto mombati singon baknani bagwi yang phaibai di. Hambai. Joto volunteer tongnai yang phaibai di. Aboni yagulo ang koinai chini Deputy CM Mister Animesh Debbarma no candle mwswng phaina bagwi and aboni loge. Ang joto volunteers rokno koyo, kisa yang bwskang phai candle na phaidi. Hello, hello. Chwng candle bak bai mani yak ulo se candle mwswng lainai. Jora samphai phaikha, chwng exact 12 o'clock o jotono thamjakhe tabuk ulo mwswngnai tabuk ya. Tabuk ang jora na muchungo chini Mister Animesh Debbarma, the Honorable Deputy CEM of TTAADC no kisa kok narakna bagwi. Jotono belai hambai. Kebo baji ta sokodi tabuk. Norokni mwkhang nukya hai se, khorang simi se khwnao hai se. Police thana o asami rok twlangwi buphuru light chakma hai khe joto chakjak hai se. Hai phano kok kwrwi, ang tini 1432 bisini lamjak sokmani pandano rwgwi oro chini Tring Committee ni je chairman Mwchang Hebol Koloino paiphlaiya hambai yapharo, hambai yapharo convener chini takhuk Birenno, hambai yapharo Engineers Association ni tangphangrokno, hambai yapharo former TNA ni adongjwkno, teibo joto chini TWF ni adongrok, moncho jara uposthit chhatro netarok, lawyers, dignitaries, joto borokno hambai yapharo ang, hambai ma yapharo chini mo bisi kwtalno lamjak soknani bagwi amchaini takhuk bukhuk songrok jara phaijak, norokno joto hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Moni age already charbar kok sawi kok mecherwi thangkha. Ahai phano jokhon microphone rombo kok ma sao, mo nongthong, mo Tring bisi kwtal chwng tangwi bisi brum brumno palai lai moto chini swkang sai thangnai speaker rokbo saka. Ang mo kokno se sanan muchungo. Why don't we change the system of celebration of Tring? Chini bisi kwtal tiniya, khwnani salse chini bisi kwtal. Chwng oro horo joto borok rwchaplai musuplaiwi Sara rat jodi oro dance khlai yakoi khwna phungo nogo thangai tam wngnai, bolok hogwi thunai chwng hai. Nini wak bahan bo song manglak, tok bahan bo song manglak, awan bangwi bo wnglak, bihik bwsai walai bulai thwinani program khailai tongo chwng hai. Bini bagwi hasteo chini jara Tring celebration khainai rokno ang kobokmung, chwng mo system no change khlai de man, chwng mo system no change khaiwi 22 tarik December o se salni panda khlaiwi chini kiching mare songno ringwi rwchapmung rwchabwi musubwi mwsawi chwng chini Tring bisi kwtalno palai khe, that can be more meaningful. Mo hor dibor dibor khlai laiwi chwng jebabe tabuk Tring palai lai tongo, omo kintu salni tongthokma o khe kwrwi wng thango. Bini bagwi mo ani kaisa uansukmung, mo ani appeal se. Ang onek bochor dhore mo kok sai phaio joto moncho ono. Abo jodi khlai mankhai, chini bagwi teibo successful babe chwng Tring no palai manlainai hai se. Mai kheto o, matho, open ground o Tring palai lema slai, chini mo Tring nogo nogo palaijaknani a bwkhago se chwng himnani banta. Takhukrok, chwng Tring utsob no, chini mo calendar no chwng rutugwi, chini laibuma no chwng muitu ma khlaio. Dopha tabuk kwlwkjak, dopha kwmajak, kok kwmajak, chamung kwmajak, tongmung kwmajak, mono tewaisa rutuk tikhlai lainani bagwi tabuk twrwk twrwk dopha thansani mario himwi tongo. O thansani mari Bubagra Pradyut Kishore Manikyani netritwe tini Tipra Motha Tripura rajyo lead khlai tongo hai. Norok nukkhwna, oro kichukhon age chini borom gwnang montri, my dear friend Mebar Kumar Jamatia bo moncho o phaikha. Mobo kaisa thansani no mari, Mebar Kumar Jamatia bai chwng tini eki moncho o phaimani mono no thansa. Agami koyek mas ni bisingo Tiprasa Bubagra Pradyut Manikyani netritwe teibo thansa wngma norok nuknai, kebo thansani phataro tonglak. Chwng hareglak, Bubagra sao, "जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे।" मैं बुबाग्रा को बोलना चाहता हूं, बुबाग्रा, हम हारेंगे नहीं, हम सिर्फ जीतेंगे। Chwng sudu jidinai, ar thansa no a jidimano twi phainai. Norok nukkhwna, ADC haphang jokhon Tipra Motha khomotai phaikha, Tripura rajyo o kwtal kwtal chwng tini TFL Football League ni kokno norok muitu mannai. Wng Khumlwngo dwr kwlwiwi chini football thwngnairok borok Tipra Football League football thwngwi thangkha. 3 lakh taka bini prize money, runner up jara wngkha borok 1.5 lokho taka prize wngkha. Eto boro prize money chini Tipra hao ADC no bad rwui o Agartala achuk tongnai Lal Bahadur Club ni borok phano thwngmaya kho. Bubagra netritwe chwng phunugwi rikha 3 lakh taka prize money ni football chwng thwngkha hai se. Sudu aboya, chini chamung kwmai thangmani, chini awan bangwi, chini wak bahan mosdeng, chini ano swtwi plai bai, abono pengwi, abono hoki o murwi je phallaimani miya, miya bo ang oroni paitlangkha, aboni ekdin age bo paitlangkha, tini bo paiwi a ikjak no paitlangni hinwi tini ang sajak. Tabuk quarter o thangkaino mo boktita paikha, abo bai cha chai gonai ang hai se. Abo wngkha chini chamung. Wak bahan hangjak, wak bahan ni sikka pogwi thangkha chini borok. Chinese food chao, sara prithibi o Chinese rok sinijago tam bai, mwkhang bai ya takhuk rok. Chinese no solnai ba Korean bo sol ble, Chinese no solnai Japanese rok bo solo. Kintu Chinese rok sara prithibi o sinijago Chinese food bai. Ar chwng Tiprasa rokbo sara Bharatborsho o Tiprasa hisabe chini chamung bai chwng sinijakna nangnai. Chini godok chakhwi, chini mosodeng, chini murjak rukjak, chini chuak, chini gora nungwi phunugwi borokno khaniwi chwng marketing khlai sara Bharatborsho, sara prithibini borokno chini chamung pirwi chwng ma phunuknai chwng Tiprasa. Chini chamung orono mano, chwngno swnamnani mano, abo chwng porichoi ma rwnai takhukrok. Bini bagwi dorkar, thansa wngnani dorkar chwng. Thansani birudde jara tini kok sai tongnai, borok thansao jodi phaiya hwnkhe, chwng tini 2 dino je samung khlainani, bo 3 din nang thanai. Jora chini bagwi kwrwi kha, ha khochorwi thangkha, dopha khochorwi thangkha, daily sengkari matari achaijak, buini dophani borok achaio, chini le achai laimani kaijak khai borjak khai, 9 mas, 10 mas, 11 mas pore se bwsa achaio. Tripura rajyo o sengkari khosai gwnang borok daily hazar hazar borok achai tongo, chwng ma kirinai. A borokno kasuna hwnkhe chwng thansa ma wngnai. Tinini tringni message wngnai, agami phainai thinang chini bagwi thansa simi se chini lama, thansa khe chini je imang, bubagrani simi imang ya, chini dophani imang, proitek borokni imang, Greater Tipraland manya khe chwng komorwi thanai takhukrok. Chwng Greater Tipraland ni choba khainani swmai si tini tangwi thangbai de hai se. Kokborok gan tongnai, Kokborok chamung tongnai, Kokborok musukmung tongnai. Kintu ha kwrwi wng thangkhai, gayok nwngbo gan rwchapnani jaga tonglak, nayok nwngbo mwsana jaga tonglak, mohano rokha khaina hwnkhe pal jotono chango ri khaui chwng tabuk chobao ma nongkhornai. A chobano norok nukna chwng Delhi thang thansani choba khaikha. Borom gwnang Mebar Kumar Jamatia thango. Bini Mrs thango aro, Maharaja chini Pradyut Manikya thango, chwng thango, chwng jotto thangwi taklai Delhi dhorna rimani. O dhorna o tini sara Bharatborsho ni borok Tripura rajyo saboni tongmani, Tripura rajyo sabo sek, Tripura rajyoni asol malik sabo, tangwi Greater Tipraland nang, ei prothom Bharatborshoni borok kintu bujinani chengkha. Maharashtroni Shiv Sena hai party rok, tini Himachal Pradesh ni borok rok, Delhi ni Aam Aadmi Party hai borok rok phai chini movement no somorthon khaimani, amo wngkha chini thansa ni power. Chwng salaiya diba, moso bilati godok chakhai bwsago power phaio, kintu jatini power moso bilati chai phaiya, jatini power khai thansa o se power. Pal hwnkhe se sal takhukrok, chwng pal wngkhai, chwng jotto chini sotruno mechenwi mano. Tinini mo salo swmai tangnani wngthong, jatino phalnairokni birudde chwng ma bwchanai. Moncho o tini ang jodi o kok sakai, onek borok chajakya phan wngmano. Mo tringni chuti, chwng ADC haphango phaiwi, Maharajni netritwe chwng chuti rikha chini somosto ADC area o. O chuti Bubagrani strong leadership bai chini executive council ni resolution bai chwng tubukhai. Tini khlai tai onek bekar jubok rok bagwi chakrini kokrok chwng ma uansugo. Samung bwtangni kok ma uansugo. Desh no shanti khai tonnani, chini somaj no shanti khlai tonnani kwbangma samung chini tongo hai se. Tini chwng kha dukho nango, chwng chikonsa Autonomous District Council, tini chwng chuti ghosona khai mano, kintu rajyo sorkar tabukbo tringni puila sal chuti hini borok ghosona khaiya. Bini bagwi tinini mo salo chwng rwngmari tlangwi ma thangnai, khao muitu khlai ma thangnai, dophano jara sudu election ni bagwi painai phalnai, a sotrurokno chwng sini ma narwknai takhukrok. 2018 ni nirbachono chwng kwbangma borokno nukha. Tini upo mukhyamantri chai tongo, tini mukhyamantri chawi tongo, tini montri wngwi tongnai borokrok. A dino phaiwi 2018 assembly election ni age hwnkhe moncho borok sao, "Aaj Virendra Kishore ko yaad karna chahiye, aur aaj Radha Kishore Manikya ko yaad karna chahiye." आज आपको किसी को याद नहीं आया होगा। Tini norok khomota achukjak, norok tini rajyo sarkar, chini Tiprasarokni tringni bisi kwtalni chuti ri mankhamung, kintu 2022 election yaba tabuk borok kwrwi. Kintu nai nai da borok rok 2023 ni election ni bagwi hinkhai 2022 o khe borok tringni mwtwi moncho kuplung nuknai. Takhukrok, mwsa plastic ni khitung thepai mwsa wngmaya, mwsa wngna hwnkhe bolong mwsa ma wngnai, Tiprasa wngna hwnkhe asol Tiprasa, awan bangwi chawi Tiprasa ma wngnai, gora nwngwi Tiprasa ma wngnai, wak bahan sogwi chawi, sogwi hangwi chai Tiprasa ma wngnai, abo se khati Tiprasa. Plastic ni khitung thepawi mwsano chwng mwsa hinya. Tiprasani chehara, Tiprasani dorodni kok, vote ni phuru simi sanai rok abo asol Tiprasa ya. Bini bagwi chini je asol Tiprasa jati, dopha, chwng thansa khlai, pal khlai, chini hano rokha khainani a swmai se chwng ma tangnai. Tini chhatro rok tongo, jubok rok tongo, sikla sikli rok tongo. Chwng thangnai 2 din oro Khumlwngo Youth Festival khlai kai, hazar hazar borok phai naikha. Tripura rajyo gwnangwi biplak kha. Kuno somoyo deng khai, Khumlwngni mo stadium no khiklai ton khai. Khima swtwima nok rok khina swtwinani moto poristiti kwrwi kha. Kintu Tipra Motha phaiman pore chwng chongkha. Khumlwngni stadium no Tripura rajyoni sorboshreshto stadium khainani abo chini tini wansukmung hai se. Ebong arono tini Papon hai borok Lucky Ali rwchabwi thangkha bwla, "क्यों आती है पवन?" Lucky Ali thang sana muchungmani tangwi nokbar phai hinwi sao. Are nokbar ba khakla bo sibjakya de. Tiprasa rok bo sibjago hai de. Jati kwmamani nationalism ni nokbar chinthani bo sibjago hai de. A nokbar no chwngno yok sama rwnai takhuk rok. Je borok rok bwkhao nationalism ni nokbar sibjakya, a borok choba khaimiya. Tini choba khainai borok rok, borok bujikha, "पवन क्यों आती है? पवन आता है सिर्फ दफा को yoksama दिलाने के लिए।" O yoksama abo phainai hai se. Thansa tongdi, kaham tongbai jadi, ang tei ani kok lok riliya. Tini borom gwnang montri Mebar Kumar Jamatia phai sok paikha. Tei 7-8 minute tongkho, bisi kwtal phai painai. Kintu tini a rwchapnai rok biyang kwmai thangbai kha hai se. Bisi kwcham thangwi bisi kwtal phaikha. Abo bai se tini lamjak songna tongma bwlai se. Bisi kwcham kukubuin thang tongkha, bisi kwtal phaisinai hai se. Nwng jeswk phano abono dwkhwi bai khai tonna naidi, abo tei khai maliya hai se. Abo phaisinai no. Takhukrok, norok jotto phainai, tini oro manjaknai rokno advance chini bisi kwtalni norokno ang jottono no hambai yapharo. Christmas ni advance hambai yapharo. English New Year ni bo advance hambai yapharwi ang ani kokno oron mwthaksino. Tipra dopha ayuk lokthung. Thank you so much, sir. Hello, hello. Music ready. Tamo di. Kisa bathak di, music bathak di. Belai belai khe hambai. Tabuk ang koina muchungo chini chief guest, Mister Mevar Kumar Jamatia, Minister of Tribal Welfare and Fisheries. Bo kisa yang stage o phaina bagwi. Chwng jotono bono yapha khrobwi welcome khlai laiano, risa tei badge riwi. Hello. Kebo bai ta sokodi. Joto yapha khrobdi. Gate gana o bisi kwtalni calendar phalwi tongo. Nok omo logi tlang mano. Belai hambai. Belai besto ni bagwi ang jora sophai maliya. Tin charta jaga thangmani bagwi. Tini puilano joto Khumulwngni bororokno ani paiphlaiya, paiphlaiya, ani chibai tei tringni hambai yapharo. Tini chwng o tring committee rokno puila hambai ma rwnai. Hello. Chini oro naithothok khlaiwi chini aswk program bar bar wngmani bagwi phano oni borok rok lengya, selerya, belai hambai ma rwo. Takhuk bukhukrok, ang bisi kok kwbang saya, 2-3 minute ni kok sanai. Tini chwng Khumulwngo ang muitu mano 2000 o chwng kotorma khlaiwi chwng chini ADC ni uddog bai chini CM Debabrata Koloi tongo. Chwng o jaga kotorma khlai chwng tring palai laikha. Obo hai teibo borok kwbang khlai abo chwng palai laikha. Sorkari babe. 2000 salo no muitu manna. Tabuk prai 21 bosor pore o haino hai chwng tini oro Khumulwngo tini Tipra Motha power phaini pore o.